Килсӗр йытӑсене тытса каясси мӗнле шайра пурнӑҫланать? Таврана каҫсемӗ ҫапсан Кармалта мӗншӗн тӗттӗм? Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнакансене нумай ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене уҫӑмлатма район администрацийӗн пуҫлӑхне Владимир Михайлова хӑнана чӗнтӗмӗр. Ҫавӑн пекех ертӳҫӗпе туризм, ял хуҫалӑх темине те хускатрӑмӑр. Тӗнчери лару-тӑру ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Пирӗн Тӑвай районӗ аталантӑр тесен мӗн тӑватӑр-ха эсир? Чӑнах та ҫак юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ лару-тӑру вӑхӑтӗнче пирӗн ӗнтӗ халӑхпа пӗрле халӑха пулӑшса пымалла, ҫӗнӗлӗхсене илсе ҫитермелле. Хамӑрӑн мӗнле патшалӑхри пулӑшусем пур, ҫав пулӑшусем пирки ҫынсене тӗплӗн каласа памалла. Предпринимательсене те, фермер хуҫалӑхӗсене те, сельхозпредприятисене пурне те илсе ҫитермелле. И харкам хӑй хуҫалӑхсем патне тоже илсе ҫитерсе памалла пӗтӗм ҫӗнӗ мелсене ӗнтӗ. Ну, ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн тӗп отрасльсен пӗри ял хуҫалӑх. Ҫак ял хуҫалӑхра пирӗн ҫичӗ сельхозпредприяти ӗҫлет. 7000 ытла харкам хӑй хуҫалӑх, 31 хресчен фермер хуҫалӑхӗсем. Ҫак хуҫалӑхсене пирӗн пулӑшса пымалла. Ял хуҫалӑх министерстви урлӑ лайӑх пулӑшу пырать уже темиҫе ҫулах. Фермер хуҫалӑхӗсем, сельхозпредприятисем ку пулӑшусемпе ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗҫ. Кӑҫалтан пирӗн республика пуҫлӑхӗ пуҫарӑвӗпе пулӑшу харкам хӑй хуҫалӑхсене уже пуҫланчӗ. Кунта ӗнтӗ техника илесси те, ӗне качака илесси те, вӑрлӑхсем илсе пахча ҫимӗҫсем туса илесси ҫине те субсидисем пулаҫҫӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тесе ахальтен каламан ӗнтӗ. Паян пирӗн республикипех хуҫалӑхсем акана хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн районта та хуҫалӑхсем акана хатӗрленеҫҫӗ. Паянхи куна 2150 тонна тырӑ хатӗрленӗ акма. Ку ӗнтӗ уже планран ытларах. Хамӑр палӑртнӑ лаптӑксене акма кӑна мар, тата ытлашшипех юлать ӗнтӗ. Паянхи куна ҫавӑн пекех пирӗн районта усӑ курман ҫӗр юлмарӗ. Пӗлтӗр пӗтӗм лаптӑксене усӑ кура пуҫларӑмӑр лаптӑксем ҫинче. Пирӗн ял хуҫалӑхсем минерал удобренисем илсе хунӑ. Тепӗр 300 тонна илмелле юлать ӗнтӗ. Унта уже тоже илеҫ. Икӗ фермер хуҫалӑхӗ вӗсем уже калаҫса татӑлнӑ. Пӗлтӗрхи хакпах илеҫ. Ҫавӑн пекех нумаях пулмасть пирӗн питӗ пысӑк правительственный комисси пулса иртсе карӗ. Ял хуҫалӑх министерствин министрӗ Сергей Геннадьевич Артамонов хӑйӗн министерствӑна кӗрекен организацисен руководителӗсемпе килсе тӗрӗслесе карӗҫ пире тӗрлӗ енӗпе пирӗн хуҫалӑхсем хатӗр пулнине ҫак ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене. Кӑтартӑвӗ мӗнлерех вара? Ну, кӑтартӑвӗ пирӗн кӑҫал чӑнах та лайӑхрах. Ял хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх те ӳсет. Хамӑр палӑртнӑ лаптӑксенче вӑл 13 000 гектар ҫинче кӑҫал лартатпӑр эпир 10 200 гектар тыр пулӑ. Ҫур аки тата ейӳ ҫуркунне ҫитсессӗн чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗрисем шутланаҫҫӗ. Тӑвай районӗ шыв илесси тапхӑра мӗнле хатӗрленет-ха? Пирӗн районта виҫӗ ял ҫак шыва кайма пултаракан ялсем хушшинче ӗнтӗ ку пирӗн Тӑвай районный центр, Ҫӑлпуҫ ялӗ и Вӑта ялӗ. Вӑта ялӗнче 66 ҫуртӗнче. Ку ӗҫсем валли эпир хатӗрленетпӗр. Ятарлӑ комисси хатӗрленӗ. Ку комисси пирӗн ҫак уйӑх март уйӑхӗнчех пуҫларӗ ӗнтӗ уже сӑнать пӑр мӗнле тӑнине, шыв юхнине тӗрӗслесех тӑраҫ ӗнтӗ. Шыв каяс пулсан эпир унта уже хатӗрлесе хунӑ хӑйӑр хатӗрлесе хунӑ, шыв помписем хатӗрлесе хунӑ. Шыв каяс пулсан ответственный ҫынсем кашни сооруженисенче пур. Унсӑр пуҫне эпир ҫак гидротехнический сооруженисене ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал икӗ ҫак гидротехнический сооружени, самый кирлӗ сооруженисем те пирӗн Эль кӳлли урлӑ пирӗн республиканский ҫул ҫинче, тӑвайӗнче автостанци ҫумӗнчи гидротехническое сооружение тата вода юхан шывӗ ҫинче ӗнтӗ тоже гидротехническое сооруженисене ҫӗнӗрен тума проектне тума тытӑннӑ эпир. Халь шыратпӑр подрядчик проектировать тума. Тепӗр ҫул вара федераллӑ программӑсемпе эпир вӗсене полностью реконструкци тӑвасшӑн ҫак гидротехническое сооруженисене. Сирӗн каларӑн те виҫӗ ял шыв айне пулма пултарать тесе. Ку таранччен пысӑк инкек тӳснисем пулнӑ-и? Пулнӑ 90-мӗш ҫулсенче Тӑвай пирӗн шыва кайни пулнӑ вӑл. Халь хыҫҫӑн пекех пулман. Пӗлтӗр эпир ҫак шыв тулчӗ, пӑхса тӑтӑмӑр, ҫыранран тухмарӗ ӗнтӗ. Ҫуркуннен иккӗмӗш уйӑхӗ пуҫланчӗ ӗнтӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтса та ӑшӑтса пырать. Шӑпах халӗ тасату тирпейлӳ ӗҫӗсене йӗркелемелли тапхӑр. Тӑвай районӗнче ҫак ӗҫе эсир ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен йӗркелетӗр. Тирлӗх, тасалӑх ик уйӑхлӑхӗ пуҫланать халь. Кунта пирӗн кашни харпӑр хӑй предприятисем, организацисем хӑйсен умӗнчи территорисене тасатаҫ. Ҫавӑн пекех Тӑвайӗнче районный центрта управляющий компани ӗҫченӗсем пӳрт ҫумӗнчи территорисене тасатса тӑраҫ. Пирӗнтен те эпир волонтерсемпе пӗрле йывӑҫсем лартатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн тӗллев курӑк, чечекпе хитрелетесси, илемлетесси территорисене. Ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн эпир Ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ палӑксене пурне те типтерлетпӗр, чечексем лартатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ акцисенче хутшӑнатпӑр, федераллӑ акцисенче сад памятникӗсем пур. Унсӑр пуҫне Ӗнтех йывӑҫсем лартатпӑр эпир шкул территорийӗсенче, ветерансем патне кайса. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен канмалли кунсен ярмӑркки ӗҫлеме пуҫларӗ пирӗн. Ҫакна ахальтен йӗркелемен-ха ӗнтӗ, ял хуҫалӑх таварне йӳнӗрех хакпа туянма май пултӑр тесе. Тӑвай тӑрӑхӗнче ку хутӗнче ӑнӑҫлах пулчӗ-ши вӑл? Питӗ нумай сутас текен тухмарӗ, мӗншӗн тесен ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑчӗ, юрлӑ ҫанталӑк тӑчӗ, сиверех те пулчӗ. Сутма тухнӑ ҫынсем лайӑх сутрӗҫ ӗнтӗ. 2 тонна яхӑн вӑрлӑх ҫӗрулми сутнӑ. Ҫавӑн пекех лаша какайӗсем, лаша какайӗнчен тунӑ казы тепӗр казы колбасисем сутнӑ. Малалла ҫак ӗҫ мӗнле пуласси пирки тоже пуҫтарӑнса калаҫрӑмӑр эпир хамӑрӑн администрацинче ответственныйсемпе. Ҫак пирӗн Тӑвай Тӑвайӗнчи пасара сарлакалатасси пирки, типтерлесси пирки, ҫантах ҫӗнӗ прилавксем туса тивӗҫтересси ӗнтӗ пирӗн сутас текенсене. Ҫак вӑл канмалли кунсенчи суту-илӳ ярмаркисем, вӗсем пирӗн май таранччен кӑна мар, эпир ӑна постоянно тӑвасшӑн. Социаллӑ тетелте 15 ҫыру патшалӑх пулӑшӑвӗн кӳрекен порталта 21 ыйту. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр кӑҫал ҫеҫ Тӑвай районӗнче пурӑнакансенчен кӑмӑлсӑр пулнине кӑтартакан ҫырусене ҫакӑн чухлӗ шута илнӗ. Халӑх мӗншӗн кӑмӑлсӑр-ха? Ну, ку пирӗн патне килнӗ ҫырусенчен пӗр пӗчӗк пайӗ кӑна тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ман хамӑн социальный сетьсенче страницӑсем пур, пирӗн администрацин страницисем пур. Кунта пирӗн килсех тӑраҫ ҫавӑн пек пӑшӑрханусем халӑхран. Куншӑн эпир хурланмастпӑр. Питӗ савӑнатпӑр, мӗншӗн тесен халӑхпа тачӑ ҫыхӑну туса, тытса тӑрса ҫак проблемӑсене решать туни вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен ял тӑрӑхӗсенче, районта пирӗн 31 ялта темле кӑлтӑк та сиксе тухма пултарать. Ку ситуацинче халӑх пирӗн патне тӳррӗнех ҫырса каласа кӑтартса тӑни ҫак йывӑрлӑхсене пирӗншӗн питӗ ҫӑмӑл. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр тишкерӗвӗнче пӗрремӗш вырӑна ҫулсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулни курӑнать. Ҫул пирки халь ытларах ӗнтӗ мӗншӗн ҫыраҫҫӗ? Пурте пӗлетпӗр, федераллӑ ҫул М-12 строить тӑваҫҫӗ. Пирӗн район витӗр ҫак ҫиччӗмӗш участок иртет ӗнтӗ. Ҫак хӑйӑр, щебень турттаракан ҫак грузовой автомашинӑсем федераллӑ трасса тунӑ ҫӗре турттараҫ ӗнтӗ. Ҫавсем ҫула пӑртак аркатрӗҫ. Канашран пуҫласа пысӑк амбици таран. 24-мӗш ҫулта ҫак М-12 туса пӗтернӗ хыҫҫӑн сплошной ремонтпа юсав юсав ӗҫӗсем туса ирттерӗҫ. Куна ҫиччӗмӗш участок тӑвакансем хӑйсен проектне кӗртнӗ. Но паянхи куна ҫак органлӑ участоксене вӗсем хӑйсене ӗнтӗ обязанность илчӗҫ восстанавливать туса пыма. Ямочный ремонтсемпе органлӑ вырӑнсене вӗсем халӗ ҫанталӑк лайӑхланнӑ хыҫҫӑнах ремонт тума тухӗҫ. Ҫавӑн пекех килсӗр йытӑсен ыйтӑвӗ те пӑшӑрхантарать тӑвайсене. Ку ӗнтӗ питӗ пысӑк проблема тесе те калама пулать. Мӗншӗн тесен ҫак килсӗр йытӑсем ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Халь эпир пӗтӗм, пӗтӗм ял тӑрӑхӗн администрацисем договор заключать тунӑ ҫак ИП Мадьянкинпа. Паянхи куна уже 13 йытӑ тытнӑ. Тата ӗнтӗ халӑха пӑшӑрхантараканнисен ыйтӑвне питӗ лайӑх пӗлеп. Кунта икӗ йытӑ, вӗсем Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнаҫ. Вӗсем ӗнтӗ пӗлтӗр тытса кайнӑ. Ведь-ха вӗсен хӑйсен правилӑсем пур, тытса каяҫ те, сиплеҫ чир-чӗрсенчен, номеровать тӑваҫ, йытта каялла хӑй ҫӳренӗ вырӑна килсе яраҫ. Ку йытӑсем ҫавӑн пек йытӑсем. Но ҫав вӑхӑтрах пур питӗ пӑшӑрханакан ҫынсем те. Пӗлтӗр йытӑсене ҫак специализированный организаци тытса кайнӑ хыҫҫӑн прокуратура таран, Путин таранах ҫырчӗҫ йытӑсем кӑҫта тесе. Мӗншӗн ну, йытӑсене хӳтӗлекенсем тоже нумай пирӗн хушӑрах. Йытӑсенчен хӑракансем тоже нумай. Хӑш-пӗр ялсенче, вӑрман ҫумӗнчи ялсенче вӑрҫакан ҫынсем те пур. Йытса, килсӗр йытса тытса кайнисем. Мӗншӗн тесен йытса тытса каҫ тет, тилӗсем киле пуҫлаҫ тет вӑрмантан ял тӑрӑхне. Вот ҫавӑнпа кунта законпа килӗшӳллӗн ку ыйтусене кашни кун тенӗ пекех эпир хамӑр контрольте тытса тӑратпӑр. Халӗ ӗнтӗ ҫав тӗплӗн туса пыччӑр тесе халь ҫӗнӗ требованисем пур. Видео, фотофиксацисем тӑватпӑр. Мӗнле йытӑсене тытса каҫ, чтобы ҫав йытӑсенех каялла илсе килсе яччӑр тесе. Тӗмерти ача садӗнче лайӑх ӑшӑтмаҫҫӗ, Кармалта ҫутӑ ҫук теҫҫӗ. Вырӑс Нӑрвашӗнче ҫула юртан тата пӑртан тасатмаҫҫӗ. Ыйту нумай. Пурне те татса пама май килет-и-ха? Кармалти ача садӗнче сивӗ пулнисем пулнӑ кӑҫал чӑнах та. Унта эпир хамӑр та фиксировать тунӑ ку япалана. Ятарлӑ комисси тунӑ. Кайса тӗрӗслесе килнӗ. Ҫак ҫӗнӗ ҫулхи каникулсем хыҫҫӑнах ӑшӑтса ӗлкӗреймен, чанта пулнӑ. Температура 19 градусран чакман. Ҫак ача-пӑча сачӗн директорӗпе калаҫса температурӑна ӳстернӗ эпир. Вара хам патнех ҫак обращаться тӑвакан ҫынсемех личный соцсетьсене тавтапуҫ тесе те янӑччӗ. Ача-пӑча сачӗ кивелнӗ. Ҫавӑнпа та эпир проект турӑмӑр Тӗмерти шкула капитальный ремонт тума. Кармал ялӗ пысӑках пулмасан та унта 42 лампа паян ҫунать. Ку ыйтӑва нумай ҫӗклерӗҫ. Ирхине фермӑна ҫӳрекен ҫынсем валли тепӗр виҫӗ лампа ларттартӑмӑр. Кармалта пурӑнать паян виҫ ултӑ ҫын. Кашни ялтанах мӗнле ыйтусем килеҫ, эпир вӗсене хамӑр шайрах решать туса пыма тӑрӑшатпӑр. Если ҫутӑ ҫитмерӗ пулсан, каҫпа тепре кайса пӑхса килме те пултаратпӑр. Ну, паянхи куна ҫутӑ ҫителӗклӗ. Владимир Борисович, Тӑвай районӗ хитре те илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Туристсене те илӗртет ӗнтӗ вӑл. Туристический маршрута 11 точка кӗрет. Культурӑллӑ объектсем, паллӑ палӑксем, чиркӳсем, культура наследиллӗ кӳлӗсем те пур, Эль-Кӳлли тата музейсем пур. И кану ялти сельский туризм объекчӗсем те пур. Халӗ пӗр тоже дорожный карта турӑмӑр, ответственный ҫынсене палӑртрӑмӑр. Кӑҫал Акатуйӗнче эпир пӗтӗм халӑха паллаштарасшӑн хамӑр туристический маршрутпа.